fongena ka pe o le fekalaina ia pa ia kea ma pa ia lana. Wa wale o mea ka fasina a o haka o le manuia. O pa ia o Samoa e le whamuka Samoa mo le iai se kaukai. Kulonga le pa ia o le so ngā pule mo kumbua i ku au marako. Ai mai le kai ma le waka o funki. Sa ole masale o mua. Whakiu ma le launiu masai. Ai ako po le whale ula. Le whale ama fulu ma le mangoke. Se whai mai e uia ia pa ia. E makua ale kumu i le kua ma le mawhingaro. E au lama i mau kako paki pa kia lo ngā rofa. I langa pule po ma langa pule whaso. Ai wapa ia le kupua ma le maukange. Lele wasu le sunga i whawhia kaina. Fio le fionga i ki ako muko inga. Wapea le mamalu le ekalesia. O e wafini mafua e se masau awale so ma le whakoi moe. Ai o kele iasa i ngala ale mai le kamaika i kamumo o iai le kamaroa. I mua mua o whaso kua foi se waiwa. Kuso le mamulau ki o le whakoi moe. Mika i langa ngana, mau waa le whaasi na mama. O le fasili o tule. Lele winga, o le au tū wa awe. Mita i langa ngana, mau waa le whaasi. A o whewho i a fua mai ai le ki whakoi moe. Ioi, o le seusina sila ale Samoa. O lo toto. O fea lava le mai panoa, se tapa le lalolani e papa au. E la muna lava e lo toto. O oe le Samoa. E mama e ale tawa e lo fu. Ai se ai sisi ai le fa malama so se Israel. Mo toi te patala i lo nu o Jerusalem. Le ama Jerusalem ala e ta ui ai me sina so se Israel. Ai ale so ma le fatu fala ina. Le ase me ta rua o lo fasi. O lo fasi no manga la e ta ui ai me sina lo o tunu pele o Samoa. Me sina ia o fai ma o fasi no manga. O a ia me sina. O a ia me sina. Si mai da rai o si tanga malu. Maku i ni a fana. Ai la foane lo taula i malu. Se sa fa auti le uto le fai mea. E tu sa o le ano le manulau ti o le whaamui moe. Ai se ai te tau wai una e ma waa i o whaasuna ma. Ioi, ina ne ngaro tae o le atua. O umawa o me sina, o lo whaasuna manga le na. O au whaasuna manga po au me sina. Mo mua, o tala anga po tala whaaso pitu. E te tau o le e manino i a Samoa. O ai Samoa. O fea na mawai sa. Ai se a na mawai tae au sa. Ioi, e ui tae au le toto masa. A ina na fua mai ai tae au sa mo manu malu. Na manu e ai tae au le tala lele. Lele wa e whao lai nai. Lua, o ngafa po o whaia. E te taro na mana malama le Samoa. Io na ainga. A fo fea foi le ainga na tupunga mai. Awa foi e lua ainga o so se Samoa. Ainga tina, ma le ainga o le tama. O le upumoni Samoa, wa e toi tala nafa i o ainga. Ai sea, wa e le mawa ai o nafa o whaia. O le fufo, to angai whai reunion. Tono, to finga. I le tau fisiri mia lea tūranga. I ese mai langa Samoa ia. Awa foi e te soifua mai. O iai o tō whinga i tono le aina. A whai o le o aina, e manino lava lana ma tā whai o. Tau lea lea, tau tua, ta mai taka, whea laima. Tu tono mu, e manino lava alo ia. Ta mali, ta paau, tu la whale, tō whā ma le whakuta. Whā,
fanua masuafa. Ole na fatausi ale matai, ia puipuia fanua masuafa ole ai. Au se nganu e ngai fatinu tonu isuri, maso se toto whaasara la wino ole ai. Wai e moane le ata o pule se saina, pose a whakasi, i fanua masuafa ole ai. Au le whaatau o ina la na whatau, lau o nunu. Lele wita oto mai te sao toto, a ono mātou mātua. O e sa o lātou whata oto se ala fua, e sori nuni a au iai, o tātou tu langa na oa. Lawa manu, e whai o whasa mama. Le nofo whea loa i o le tama mani teini, ai a le vata pui o le tamaitai manu na tua mani. Le vata pui o mātua mawhanau, ai ta ui e le momori tua whare ni mana, ai sufi e le mona whaaloalo. E mata mo fie le tama ma le teine Samoa ai poto e tautala. E le taula e ia le mao sofia iau te unga wha le ana nuu Samoa. O le tuinga ma le pale fuionu. Le wha solo mo le tukawhani. Le tui veve o le taupo. A o le tinu ma salasala mo le mani. Talo whai lo wha sumanga Samoa. Ina ne e tanu mai au mesina. A o le tanu tani e le pumati. Toi mai tasi ai lo fasu mama. O fea e a fua mai ai lo tutoa ma lo loto fina. Lele wala mi loa so se fa amatama. Aisea, e mai lo toto, e mai lo fasu mama Samoa. Awa ne tanua o nesi, a ia e maua ai lo fasu mama. E uina le atoa atu i ligo lo pa. A ia tupu pia matangi i ligo lo sasa. Se tala o sala, se upo le tautamani, lafo i fumava. Mita i la mangana, mawaa lo fasa mana. So i fua, ma ia.